Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансен ӗҫӗпе Шупашкарти студентсене паллаштарчӗҫ. Пӗр эрнене пынӑ студентсен десанчӗ вӑхӑтӗнче ҫамрӑксене полици ӗҫченӗсен тивӗҫӗсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Тӗрлӗ службӑра вӑй хуракансемпе ӗҫлесе курма май пачӗҫ. Акци вӑхӑтӗнче студентсем полици ӗҫченӗсемпе тӗп хула урамӗсене хурала тухса курнӑ. Ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен уйрӑмра тимлекенсемпе ҫӳренӗ. Ҫул-йӗр ҫинче пулса иртнӗ пӑтӑрмахсене тишкернӗ. Тӗслӗхрен, кинологи служби кунта студентсене подразделени уйрӑмлӑхӗсем ҫинчен тата хӑш ӑратри йытӑсем хӗсмете юрӑхлине каласа кӑтартрӗҫ. Анчӑксене хӑнӑхтарусем тума вӗрентес йӗркепе паллаштарчӗҫ. Ҫулленех иртекен акцире Шупашкарти аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче тимлекенсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пулас юристсем те, журналистсем те, экономистсем те пур кунта. Яваплӑ тытӑмра ӗҫлекенсем студентсене хӑйсен ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ, кулленхи кун йӗркине каласа кӑтартаҫҫӗ. Паян вара акци вӗҫленнӗ май ҫамрӑксем хӑйсен кӑмӑл-туйӑмӗсене, мӗне вӗреннине, мӗн кӑмӑла кайнине уҫса пачӗҫ. Все было очень интересно, познавательно. Акци питӗ интереслӗ те усӑллӑ пулчӗ. Пурне те тав сӑмахӗ калас килет ҫак акцие ҫулленех йӗркеленӗшӗн. Мана ытларах ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен службӑра ӗҫлекенсемпе пӗрле ҫӳреме килӗшрӗ. Ман шутпа ачасене кӑшт урӑхларах воспитани памалла. Унсӑрӑн вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратаймастӑн. Халӗ студентсем каллех парта хушшине ларӗҫ. Кунта курни, илтни вара пурнӑҫра пулӑшма пултарӗ теҫҫӗ яшсемпе хӗрсем. Пӗлтӗрхи ҫакнашкал тӗлпулу хыҫҫӑн, сӑмахран, темиҫе ҫамрӑк хӑйӗн пурнӑҫне полици хӗсмечӗпе ҫыхӑнтарма шутланӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.